किसी लेर तुम हबले yang juta borok kisi naik gini juta lari tong ha juta ro sar sebelah saya ler aku tong mata ini sar phải tong oh ini 이거 미스미는 나간다 ini phải tong sar tahun sampai nih ini sar jangan jual biang tu, mereka ni, mak, kamu sini sini. Pokok saya tunggu ni, tamu bihik sore hamnya perempuan tanya tunggu di bapis. Aja, pokoknya hayang kau iko, ha? Tamu apa je tanah naik berburu hayang dua bo, builer tunggu besia, ler besia. Tani, norak bihik ti perempuan oh, ti pan norak tunggu lah, tani. Moto moi no tong di okum nai thong mang tong di okum hak chal thang na nai bo thang gi she maya naya tong na nai bo naya tong maya hak chal thang na nai bo thang gi she maya naya tong na nai bo naya tong maya mok jang mu khang no khe chirang ya khapa thapang ro mu shawi upong go ima Menai sidin kisah pano bahai syadin le ani bagino ta am zuk di te o bekhano nini muni mongo se ang le nango Chirang ya khapa thapang ro mu chawi upong go ima tawan shobin ani mate no shri jaglama ani le hai kheno ta am zuk di te o bekhano nini muni mongo se ang le nango
khum một to môi nô tông đi ô khum ô khum nai thong mang tông đi ô khum